16 September salmario joto hodani chokdirirokno tei montri okra koklam pandao achukthinio Tripur Khotriyo somajni adongrokno phai manjaknani bagwi kobokjakya wngmao kha koimung tei aboni bisingo huijak mungsa kokrok da tong abono twi swngmung achaikha borokni khao. Thangnai talni 20 June salmario montri okra bai ringjak koklam pandao dophani rangthong hukumu mukumu mwthangwi narwknani lukurokni bagwi hamkrai tubunani phasing naharwi montri okrani thani sanmung bwlaibo yapharwi kabukha mothani phasingtwi. Tei aro mothani achukphang Jitendra Debbarma bai tangphang Manoj Debbarma bo sak baithang yapharwi kabukha montri okrani thani. Phiya thanai 16 September o haphangni phasingtwi haino hai koklam panda achukthinio ringjakliya Tripur Khotriyo Somaj Motha. Abono twi mothani adongrokni phasingtwi juda juda uansukmung tei swngmung achaikjak. Aboni bagwino Tripur Khotriyo Somajni adongrok kokthumnairokni kokthumni bisingtwi borokni uansukmani kokrokno twi koklam narwkha. Ang Dilip Kumar Debbarma, Chairman Advisory Committee, Tripur Khotriyo Somaj. Chwng tini o press meet ni madhyome chini Tripura rajyoni chini dophani borok tei joto rajyobasino sana muchungo je chini Tripurani manoniyo Mukhyamantri thangnai June mas ni 20 tarikho, 2020 ni 20 tarik June o Agartala ni Otithi Sala o Tripura rajyoni bebak chini mukjak Tiprasa dophani hoda okrarok bai koklam salaima panda kaisa khlaikha. Aphuru chini Tripur Khotriyo Somaj hoite chini President Jugendra Debbarma tei General Secretary Manoj Debbarma borok o 20 tarik June ni Chief Minister ni alochona chokro borok ongshogrohon khlaikha, amontron manwi. Iko obo khai proman je 30 tarik June o, 20 tarik. Je 20 tarik June o je prothom meeting khaijakmani, o meeting o chini Khotriyo Somaj no nungmani proman potro, document. Hingkai thangnai 16 tarikho haino hai chini mananiyo Mukhyamantri teisa dopha okra dophani o jara hodarok borokno twi teisa tei kaisa panda khlai phikha. Hingke o panda o Tripur Khotriyo Somaj nungjakya. Tamungwi nungjakya? Abo chini thani proshno. Ebong o je 16 tarik September o je meeting Otithi Sala no sorkar Otithi Sala o, o meeting o chini Khotriyo Somaj no nungjaya bai chwng chini Khotriyo Somaj somosto Debbarma bosongni prai 6 lokho ni bisi chwngno o bukung barani bisingo songkha kwbang kuk, othocho chwngno bad rijak o meeting o. Abono chwng Khotriyo Somajni twiphang jara tongnairok chwng mone khlaio je abo chini dophani proti abo opoman. Chwngno chikon khe phunuknani prochesta ba abo divide and rule ahai policy da wngkha, abo bo proshno abo twibo chini bwkhao. Tangwi chwngno nungjakya, aboni bepare chwng tini o press conference madhyome twi chini khub bwkha khampromani tei je opoman, opomani tongmani, abono twiwi chwng chini khub jano. Aiklai tei o dini meeting o chwng thangya phano, chwng jetuku jara thangnai twi khnakha. Chini dopha Press meet o jara nai tongnai, bono borokno ani kha bai hamjakma yapharwi ang chini chairman Tripur Khotriyo Somajni mwchang Dilip Debbarma samani pore bo thaisa thainwi kok narwknai sajaknai to emon kwrwi khe kintu motamuti bono cover kha. Chwng kaisa somaj, Tripur Khotriyo Somaj, abo to kwtal ya, chwng jotono saimano. Abo chini Maharaj Bir Bikram 1930 o songchai kwlangmani. Abono rwgwi chwng tabuk kaisa kwcharo gap wngmani pore chwng kaisa abono reserve khlaigwi bagwi chini somajno kaisa kwrak khlainani, chini somajo onek chapjakya. ba somajo onek kisu orom porom wng tongmano chapna hinwi kaisa abo elaka chini da Dilip, chini da Manoj, chini president, obo hai khe Tripura rajyo ni bibhinno jaga thangwi motamoti chwng tabuk cover up wngwi tongo. Hingkhe obo kaisa non political, obo to chwng jotono sai mano. Tripura Khatri Somaj kunu party ni upor nirbhor khlaiya. Oro sai thangkha ta kotor BJP tongmano, Congress tongmano, INPT tongmano, IPFT tongmano, CPM tongmano, obo hai kheno chini somaj. Somajni samung khe chini somajo tamo problem tong, obono twi chini somaj kotor chinta khlaio. Chwng abono samung khe khiklainani chwng meeting khlaio, salaio, obo hai khe chini somaj choli tongo. Chwng kunu bekti bishesh, kunu party ni leadership ni under o bo BJP wngmano, bo CPM wngmano, bo Congress wngmano, a under o chwng khlaiya, chwng somajni, somajpoti rokni chapmani bisingtwi chwng samung khlainani chesta khe chwng out tongo. Chini Tripura ni Tripura Khatriya Somaj, abo kaisa je Tripur Maharaj ni songsai kwlangmani ba bini hoite je Tiprasa bongso sristi wngmani, abono hoite, abo hoite obo romwi thang khe hajar hajar bosorni Tripura je somaj gothon khlaijak. Maharaj Bir Bikram 1930 khaimani age bo Tripur je somaj khlaijak tongo. Hajar hajar bosorni age bo somaj khlaijak tongo. Hingkhe chwng tabuk chini somajni bisingtwi chwng naina naio, bo jaga chini government bisingtwi ba je kunu government phaikha hingkhe bini samung bo khlaiya. Haiphano chini somaj naio, bo jaga chini karjak tongkho. Bubono chwng karjakmano chwng romwi rwnani je o jaga nini gap tongkho, nwng o jaga haikhe khe chini somaj kanai. Obo se chini motive ba chini uddesho obo se. 10,495 borok bibising sara Tripura ni je area, a jaga Tripura Khatriya Somaj mokol chwngwi naisigwi chwng